kena Isor logote dhanyabad di ase. Ami khan 1 month camping kuri kena apni khan logote olop drugs laga highlight nukuri di kena, gani laga kotha nukoi kena, awareness nukuri kena jaise koile toh moi ke bi olop mon aram nathaka thake. Etu para firstly ami khan gospel team toh hoile toh, rehab laga team toh hoile toh drugs addict background khan lagai ase. Etu age te etu janai di ase. Ami khan baru kuri kena, course khatam kuri kena eneka apni khan laga age te thaka bi nohoi. Etu moikhan bi yate kiman sathi khan ase, same eneka te thaka khan hi ase. Etu para apni khan para prarthana kuri kena, apni khan para he tai khan logote counseling kuri kena, bhal hobo koi kena ikha rakhi di ase apni khan opor te. Ami khan drugs kha toh hoile toh sickness ekta ase, diseases ekta ase. Drugs kha bimar toh apni khan para toh najanibo. Kha time te apni khan nakha manu khan para toh najane. Hoile bi ami khan kha time te toh trip toh iman bhal toh. Kha time te na kun bi najane toh. Etu kha time te toh dunia bi ami khan laga hath te hi thake. Kon CM ase, kon Prime Minister ase na, ghor te ki ase, etu najane moikhan. Moikhan hi raja thake, sickness ekta thake. Etu bimar toh, etu diseases toh hoile toh, bhal hobole karne toh ekta ase, one way, only Isor hi ase. Isor ke biswas kuribo lage na. Isor ke pray kurile he ami khan laga bimar toh bhal hoi jai. Cancer bimar first step nisna ase de. Etia yate kiman gland khan ase, cancer bimar ase, first step ase. Etu ke dawai bhal para halibo parise bole toh, tai nai nai bole bi 10 years toh thakibole ase. 15 years toh tai jinda thakibole ase. Etu para ami khan laga gani kha drugs addict toh hoile toh, ami khan bi nijor para charibo koi kena bhabna kore. Hoile bi charibo napare toh. Charibo napara para he apni khan bosti khan logote ekdam dojor kuri na thakibo. Saman daman chor kuri na ulta pulta kuri kena thakibo. Aro nijor laga maiki ke bi ulta pulta koi kena, biya biya koi kena thakibo. Etu tu ami khan laga sense para koa nohoi. Isor para dia laga sense para nohoi kena, dawai laga sense te apni khan laga kuri kena thakibo. Etu nohobole karne toh, today is very big day. Aji toh bishi dangor ekta din ase de. Tai khan laga he ase, eneka nabhabibi. Today is foundation day. Ami khan para revival loi kena thakibo pare, aro golden jubilee loi kena thakibo pare, hoile bi etu nisna laga din toh aji hi ase de. This is foundation, first foundation day. Apni khan para miss nokuribo lage. Tai khan bhal hoise koile toh, Sangli toh bhal hoi kena thakibo de. Tai khan, ami khan kha manu khan biya thakise koile toh, bhal manu khan bi bhal para humabole nadibo toh. Rati te bi humabole nadibo, kheti te bi saman rakhibole nadibo. Ami khan para jor kuri thakibo, apni khan para kamai na rakhi thakibo. Ha? Etu para bhal thakibole karne toh unity, unite kuribo lage. Ami khan ke chengmai pabole karne, ami khan ekjon ekjon ke forgiveness di kena negotiate kuribo lage. Eneka thakise koile toh ami khan age jabo pare. Drugs toh hoile ekdam danger ase. Manu khan toh dusra te sai kena jaise koile toh manu khan toh part time khai. Millionaire khan, dhun khan, officer khan para hi khai. Tai khan toh poisa kot te waste kuribo nathaka para. Hoile bi ami khan laga step toh ki hoise, khabole nathaka time te, family te jhagara kura para, ami khan toh etu para khai kena ja karne, ami khan toh charibo napare. Among the ami khan Nagaland te saise koile toh among the Konyak, ami khan toh backward opor te bi backward ase. Moi nijor Moi nitu block digger kuri kena aha para. Poisa tu nai, 24/7 khabo koilo. Chor kuri na na. To etu kun loss ase? Bhal manu, sampati thaka khan laga loss ase. To moi laga loss nohoi to. Moi loss to ki ase? Moi laga life. Moi laga physically moi topa. Itui ase. Hoile bi poisa to sab to sangi apni khan laga ase to na. Etu para aji foundation day ase. Etu nisna ketia bi wapas nahibo. Golden Jubilee to etia Silver Jubilee ase, Golden Jubilee ase, nana kisim ahi thakibole ase. Revival ase, etu KBB laga program te ami khan revival loi thakibole ase. Hoile bi etu camping to ketia bi aro korai kena nai. Etu para yate kiman jon yate clan khan ase. Sangi apni khan para he bhal kuribole. Aji saise eneka nai de. Khali 1 month treatment para kun bi bhal nohobo. Aro ek din para ekjon bhal hobo. Niju biswas para. Hoile bi 1 month para complete hoise. Council khan hobo la, student khan hobo la. Apni khan ke to saise, kile aro khai kena jai, kile relapse hoi kena jai, kile aro dui bar aro tate jai. Apni khan eneka hobole laga time ulabo. Etu time te to khali tai khan he nohoi, generation, bacha khan education te bishi failure hobo. Moi ami khan laga bosti laga hobo. Ami khan Chalangsu 2003 te start kurise. Drugs camping tu. Etu time te moi drugs khai kena thake. Tai khan logote najai, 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 najai na thaki kena, moi bi withdrawal pagla hoi kena, 2009 te he moi play center jai kena, 107 days fasting kurise. Bhabna kuri sabi. 107 days fasting kura piche te bi moi ke temptation ahai gol. Ketia pani giribo khabo niki na ekbar. Sadi khan ekdam party te jabo, ekbar, ekbar khai na charibo niki na. Itia tak thake, sickness to ketia bi ami khan laga darike to khatam nohoi. Hoile bi ami khan clan khan ke koi ase, itu ke chuchibo lage, chhitile bhal hobo. Etu para yate apni khan aji hi saise, kali tu nasabo. Morom para eneka nokore. Council khan, student khan ke koa ase, Bumeinok para yate kiman jon ase, apni khan ekbar side kuri kena pura etu purana group te dali dibi. Purana khan side kuribi, etu khan ke dhalibi. Yapa khan logote dhalibi. Titia eneka dhalise bole toh, tai khan piche, piche, piche ahibo. Titia hoile toh sangni toh khushi para thakibole ase. Aro simi drugs koi. Ami khan nicotine aro simi drugs toh ki ase bole toh, ajikali Christian didi khan, ami khan Konyak toh hi nohoi de, sika aro dalap etu khai. Nakhabi moi koa nai de. Sika aro dalap ke toh cancer thake. Lung cancer olai, liver function biya kuri di. Ketia etu duita apni logote sika khai, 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 khai kena morning te utha time te chilpa olop ena dangor hoi. Etu toh aro bhat khaile bi nohobo, khali etu sika khaile he tai toh nami kena jai. Etu automatically ami khan para bimar ana toh tobacco aro etu sika aro dalap ase. Drugs 32% thake. Etu para bhal sadi khan dalap des khai kena ase bole toh olop gumti gumti khabi, etu bimar nohoa ta. Drugs addiction koa toh khali drugs naam dia para ase toh. Sob toh drugs thali kena thake. Moikhan etu painkiller, Panlok kha ke bi tate drugs ase. Drugs nai koile toh medicine toh kuribo napare. Dunia te etu drugs thakile hi manu jule. Etu drugs toh sob jaga te ase, hushiar kuri kena khabi. Aro bishi lamba ase, olop maaf dibi de. Ami khan toh aji ahibole ase aro kali jai jabole ase. Ami khan etu khai kena addict nai, apni toh ami khan hi addict ase, drugs kha khan hi eneka koi. Addiction toh so many different part of addiction thaki de. Etia toh ami khan bhal manu maiki khan aro aunty khan log te boho, aro mota khan bi kunba ena thakibo. Addiction toh, moikhan toh drugs addict toh hoile toh kha, jor kura, etu duita thaki de. Kha aro jor kura. Hoile bi bhal manu khan para toh ki ase koile toh, sathi bhai khan gerai dia addiction na, sabse biya toh etu ase koile. Chukri mara na. Tai toh eneka dikhise, tai toh eneka ase, etu chukri mara addiction ekta ase. Sabse biya toh etu ase. Etu para by chance kunba yate plant khan khai kena paile bi, tai laga backbiting nukuri di kena, apni hosa Sangyu manu ase koile toh, hosa Christianity manu ase koile toh, tai osor te jai kena prarthana kuri kena counseling kuribi. Etu apni khan upor te chari di ase. Moi prophet ase koa nohoi de. Hoile bi ami khan laga life te heaven hoa toh hi koa ase. Etu para morom para aji hi camping kurise koi kena piche te nachari dibi de koi kena etu koi di ase. Last te moi Sangyu te aha toh ekta dikhibo parise. Biya toh nahoi de. Olop jaga, jaga, jaga eneka te bera time te toh Dimapur te beraise, flower pot bishi thake. Sangyu te bera time te kansa laga pot toh na eneka bhal para na flower pot bona toh bishi bhal para bonai kena ase. Etu para apni khan parise koile toh drugs kha first starting toh kansa para hoi de. Moi apni khan ke ulai dibi koa laga nohoi, hoile bi decoration toh bishi bhal ase, first class. Ami khan jale bi eneka bhal na, dusra te toh flower pot khan thake, hoile bi kansa toh tai laga leaves bi eneka bhal na, tai laga leaves toh bishi bhal ase, etu para eneka ase, etu para starting kura toh ami khan kansa para hi drugs laga first step toh kansa para kuri kena jai kena mutu lokchi para kuri kena ram te jai kena ami khan drugs kha toh etu parise koile toh etu bi apni khan para bhal control kuri dile bi bhal hobo koi kena etu koi di ase. Kunba manu ke lagi kena bi thakibo pare kotha para etu para jute ena ase koile etu compound te etu church under te he rakhi di kena bahar te loi na jabi de koi na etu janai di ase. Thank you.